Añára beggúne zani, elóm hoóde nan ekkán behétor zindigilla hoddúr zoruri hoóde yían. Ar elóm hoóde yían fottí uggúa gura fuain, maiyafua óuk, morotfua óuk, edecitte óuk, odecitte óuk, fottí zonor buniyadi hók. Tuáñra fuaindóre zeddúr foijjonto elóm forai faribá, eddúr foijjonto ekkán behétori zindigillá bóliyoré ítara mouka faibó. Tuáñrar fuaindóre iskulot de feçó ítara cíki fare fán, kamiyab ói fare fán, torki ói fare fán, zettót ítara boro ói aibó, ítara becá-becí ham goríbar mouka fai zaibó. 10 zon maiyafuaindór fisali sirif tinnúanik maiyafuain iskulot zaibar umor táki baade yó iskulot zai nofaredde, goribir zoriya uddúa, cóñço táite cádi gorai dedde yíanor zoriya, ar ítarare zulúm goríyoré iskulot zaito nodedde endilla asé dé. South Asia mazé cótkara 30 zon foijjonto maiyafuain 18 bosóror agottú cádi gorai diya za. Tuáñra zerfuain ókkolóre 18 bosóror age cádi gorai dóde énnan sirif kanuni husúri ziyánor zoriya ziyólot zagói forede yían noó, bólke ítarar nizor théngor uore nize tíyaiyóre ekkán azadir zindigi goríbar moukaré yó tuáñra hótom gorí felódde endilla. Covid-19 or zoriya iskul zodi bon raikké dé óile yó, yían bicí zoruri dé ki tuáñrar fuaindóre ítarar fonnár sáte taalluk rakí faronnan bicí zoruri. Ossé zodi ítarar iskulottún online kelas zodi dedde óito gile, tuáñra tuáñrar fuaindóre modot goró, kelas ín loi fare fán, gurúp bañdíyoré fonná forar zibá rul asé, endilla goríyoré yó social distancing, yáni alok alok duri ektiyar goríyoré fora forede kaida mozin ítarare modot goró. Ar local authority ókkollói hotá hoó, NGO t ham goré dé ítarallói hotá hoó, ossé zodi tuáñrattún tuáñrar fuaindóre fonná foraibar babote honó modot lagedde óile, fuaindóre iskulot mazé admission goráibar modot lagedde óile, tuáñra ítarallói hotá hoó. Ar e hotágan sáf gorí yad rakíba, elóm hoóde nan tuáñrar fuaindóre ekkán behétor zindigi aní di faribó dé, yían óilde sirif elóm hoóde yían onora monot rakíba.